Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче паян 30 ытла ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсем ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парас йӗркене ҫирӗплетессипе тата унччен йышӑннӑ саккунсемпе хушусене улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Пухӑннисем республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Тӗрлӗ ҫӗре ҫӳремесӗрех килтенех интернет урлӑ патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвне илме пулать. Ҫӑмӑллӑх илес текенсен 73 проценчӗ шӑпах ҫак меслетпе усӑ курать. Уйрӑмах ҫурт-йӗр туянакансемпе ӑна лайӑхлатма ыйтакансем кӑмӑллаҫҫӗ электронлӑ меле. Ытти тӑрӑхсемпе танлаштарсан ҫакӑ пысӑк кӑтарту пулнине палӑртрӗ республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министрӗ Михаил Анисимов. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫейри цифра экономики наци программипе мӗнле ӗҫленине пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш Енре ку тӗлӗшпе 5 проект ҫирӗплетнӗ. Информаци инфратытӑмӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен 2021 ҫул тӗлне хуласенче кӑна мар, республикӑри кашни ялтах пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пулмалла. Чӑн малтан вӑл пур шкулта та фельдшерпа акушер пунктне ҫитмелле. Юлашки ҫулсенче наци телерадиоканалӗсене кӑтартакан вырӑнсем йышланнӑ. Чӑваш Ен наци телевиденине калӑпӑр Чӗмпӗр, Хусан, Волжск, Космодемьянск хулисенче кабель урлӑ курма пулать. Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан ытти тӑрӑха та тӑван чӗлхеллӗ телекурав ҫитерессипе ҫине тӑрса ӗҫлессине палӑртрӗ министр. Наци радионе, телевиденине халӗ спутник урлӑ та интернет уҫлӑхӗнче онлайн мелӗпе те итлеме курма пулать. Интернет анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан хаҫат-журнал ҫырӑнса илекенсен хисепӗ чакмасть. Пӗлтӗрхи иккӗмӗш ҫур ҫулти ҫырӑнтару тапхӑрне тишкерсен хаҫат-журнал вулассипе Чӑваш Ен Раҫҫейре 10-мӗш, Атӑлҫире 2-мӗш вырӑн йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑхӑн пичет кӑларӑмӗсен наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине анлӑрах пӗлтерсе тӑмаллине каларӗ. Раҫҫейре усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен хисепӗ 96 пинрен иртнӗ. Чӑваш Енре вӗсем 1200 ытла шутланаҫҫӗ. Ҫак ырӑ ӗҫ тӑвакан пӗрлешӳсенчен тӑваттӑшӗ республика халӑхне тӳлевсӗрех юридици пулӑшӑвӗ парассипе тӑрӑшать. Вӗсене республика ертӳлӗхӗ хавхалантарма тӑрӑшать, укҫан парса пулӑшасшӑн. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑх укҫи парассине ҫирӗплетмелли пирки Чӑваш Ен юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗн министрӗ Наталья Тимофеева каласа кӑтартрӗ. Медицина кӑтартӑвӗсемпе транспорт туяннӑ сусӑрсене те укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Ҫак йӗркене ҫирӗплетрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, транспорта страхланӑ укҫан 50 процентне сусӑрсене патшалӑх хыснинчен тавӑрса параҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх укҫине илес тесен кирлӗ хутсене вырӑнти халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑма ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Михаил Игнатьев Мегамикс компани ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫак пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх валли витаминсемпе усӑллӑ апат кӑларас енӗпе ӗҫлет. Пӗлтӗр ҫеҫ 10 000 тонна продукци туса кӑларнӑ вӗсем пысӑк агрохолдингсем те, предпринимательсем те туянаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пирӗн предприятисемпе те хутшӑнусем йӗркеленессе шаннине пӗлтерчӗ. Паянхи тӗллев – пысӑк пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ туса илесси тата тухӑҫа ӳстересси. Ҫакна вара сиенсӗр витаминсемпе хушма апатсӑр тума май ҫук. Михаил Игнатьев пирӗн республика инвестици илӗртес енӗпе Раҫҫейри регионсем хушшинче 11-мӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Бизнес пирӗн региона ӗҫлеме кӗрет. Влаҫ тӗллевӗ вара вӗсене пулӑшса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси. Мегамикс аталанакан предприятие пирӗн регионта та хапӑл.